Inmh tá mise chun mo chontae féin a phlé. Smaoinigh do chontae féin inis agus muid ag dul tríd an gceach seo. Dús roinnt nodanna. Táimse lonathe I neisceart na tíre. Is chontae marí mé, agus is mé an chontae is mó sa tír. Déan bula féthuairm. Ceart agat, chontae corcaí. Is as chontae corcaí domsa, agus táim chun é a phlé. An gcéad dul síos, seo gansaí commógaíochta chontae corcaí. Tá spórt lárnach is saoil chontae corcaí, agus darnóig tá churn I gcofaig buinte amach a gcuin go leor uair sa commógaíocht. Seo Déanann Joe lena club féin Cilúard ag craobh churn I gcofaig gá bhliain ó shin. Ag bog raig seo gansaí imánaíochta agus pelle na bhear, darnóig tá forna úntacha a gcuin síonsear I gcorcaig don imánaíocht agus don fel. Ach, le blianta beaga anuas, níl mórán buinte amach a gcuin, tá muid ag éirí níos láidre. Seo Greengraf ón saoire seachata le Déanann Joe, Patrick Horgan agus Conor Lehan. Imróirí imánaíochta mór le rá an corcaí agus bhí sé andas búla le agus is daoine andasa iad. Ag bog raig seo gansaí pellgéileach na man, fuair an ráthúil is sé iad, agus tá go leor craobhacha le éireann buinte amach acu. Ach tá níos mó ná spórt I gcorcaig. Darnóig tá tréithe Tíreolas deasa lonathe thart timpeall an chontae. An abhainn mhór sin I an abhainn is fuide I gcorcaig. Ach ná darúd abhainn an lí a héan tríd chathair corcaí, agus bíonn trádáil siúil abhainn an lí agus is abhainn antábhtachaí comá. Ach an abhainn is fuide ná an abhainn mhór. Seo hala an chontae. Bhíodh sé mar an fhreagairt is airde sa chontae, ach ní hé an fhreagairt is airde sa chontae inis é. An bhfuil an fhreagairt is airde I gcóntae corcaí areolas agutsa? Seo an cnoc buí an slíomh is airde I gcorcaig. Tá go leor sléite I mo chontae, ach an bhfuil sléite I do chontae. Cad é an ceann is airde, an bhfuil sé go deas I a grappa. Seo shráid fádraig. Tá go leor fhreagairt deasa I shráid fádraig, agus áit úntaach I le haghaidh siopadóireachta. Tá míid chun féchann siar inis agus teastíonúm go ndéon fása. Tiúnscnamh sábháilte bunathe na nithe seo a lenas. Cábhfuil do chontae. Cábhfuil sé lonathe, bhfuil sé I dúsceart, I neisceart, san iarthar nó san iarthar. Cad é an abhainn is fuide sa chontae. An abhainn mhór atá gcuin I gcorcaig, smaoinigh agus cuardaigh, an abhainn is fuide I do chontae féin. An slíomh is airde, an bhfuil mórán sléite do chontae, cad é an ceann is airde. An chontae in tíre nó marí, an bhfuil lína cóstaice nó nachhfuil. An bhfuil éon fhreagairt cáiliúil I do chontae. Agus anamnig roinnt daoine cáiliúla as do chontae. Darnóig tá go leor ag corcaig, cá dosáin. Mar sin, go éirí libh agus ba bhrealinn níos mó eolais a fháil bhór chontaithe.